Merhabalar, size yaş haşhaştan doğal harika bir ilaç tarifi vermek istiyorum. Bildiğimiz aktarda satılan çörek börek ekmek yapımında kullanılan yaş haşhaş. Bu üzerine bolca zeytinyağı, sızma zeytinyağı ekliyorum. Fındık, fıstık, ceviz ile de karıştırıp güzelce sıkıca bir kavanoz ile buzdolabında saklıyorum. Şeker koymaya gerek yok. Bunu kronik ağrısı, kronik öksürüğü, kronik kabızlık ve kronik ishal problemi olan, kronik uykusuzluk çekenler için gerçekten muhteşem güzel bir ilaç. Daha birçok faydası var. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Abartmadan günde bir tatlı kaşığı aç karnına yiyebilirsiniz. Sorununuz çözüldüğünde birkaç gün ara vererek 2-3 günde bir veya haftada 2 kez tüketebilirsiniz. Gerçekten muhteşem güzel bir doğal ilaç ve cildi içeriden destekleyerek cildin elastik yapı kazanmasını da sağlar. Şifa olsun.